Aytma d yessma, azul marra i lmutatabbiɛin n Naḍur City. Nhar-a akw useddi-nwem umi qqan aseddi n lmacahir n Arrif. Nhar-a akineɣ ijt tḥebbuct ɣani ɛan ttaɛrif, nusa-d ɣa tmdint n Lḥusima. Marḥba s umatneɣ Ḥemza Ḍayaɛ, mamec ijja beɛda? Azul umatneɣ Fafi. Liya ccaraf anni ad ḥḍaɣ akid-k nhar-a. Tcekkaɣ barnamaj n Naḍur City u tcekkaɣ cek ɛawed. Liya ccaraf, wellah ila ccaraf lina akineɣ twajdeḍ nhar-a, d ijj n ccaraf d ameqqran, u cukran x ttalbiya n ddeɛwa-nnec. Qbel ma nebda lḥelqa-nneɣ, ad nsfarrej cwayt lmucahidin di rebɛaḍ n llaqaṭat zi lvidyu klip. Cḥal ɣa nekk amya deg iman ɣ tfuri, mustaqbal iruḥ wa neɣri wa xli tɣuri, ḥayat-nneɣ texṣa, yemma ya mṣuri, lḥulm-nneɣ d nɣim deg iman-nneɣ ɣas ɣu nekkiri, neṭṭalab i Rebbi ad iṣleḥ lumur. Ɛebreɣ si rsinus mi neẓriɣ s Tiṭawin, neffeɣ si ssilmiya cḥal d aytmaten ɣinɣin, astiqaḍ leɛda-nsen ddem-nneɣ swin. المسؤول قبل ما نبدا نسبق لك سلام ونهضر بالعربية باش تفهم الكلام. عرف باللي شعب الريفي زعزع زعزع العالم، اللي كلفتيهم بالمهمة قتلوا الشعب بالألم. راك فاهمني مزيان وبلا ما نزيد نوضح، الشمس كتغيب علينا ملي كيطلع الصباح. حنا ماشي Yucem Rebbi sin wellah ma iqeṭṭeɛ, win icem ɣa izan wilyaḍ isuṭeḥ. Melmi d as-itbeɛ kra n belluṭa, passe numéro, señorita, teɛda ṭṭaf-inu, teɣzalt s uɣezdis, umi tebtasem tcawr-inu Alice, la yeṭṭayaɛ, photo please, ḥit afran-nni tani tin di ǧis. Seǧǧiret appel privé, umi ksiɣ nniɣ-as ukidi, tenna-yi Snap aqecc-aki di lḥubb u leɣram ukiḍani. Siti mɣir yestemteɛ akineɣ di rebɛaḍ n llaqaṭat d awem-d-neccen. Rextu ad nesteqsa umatneɣ Ḍayaɛ ɣ ttaɛrif-nnes, ad aneɣ-isqarreb cwayt ktar ɣ ixef-nnes, iwdan i wa t-issinen, waxxa ssneɣ billa plaka u ɣani ɛan ttaɛrif, maca dinni rebɛaḍ n iwdan yemken tiri wa t-ssinen ca, ad aneɣ-isqarreb ktar. Akid-kum Ḥemza Lmelluki, الاسم n الشهرة، الاسم n lfen, يعني اللقب، الضياع. السن 21 سنة. 21 سنة من سنين ق domaine n rap. اللهم بارك. Ayyuz daycek. Waxxa, linṭilaqa n umatneɣ Ḍayaɛ mani s-tusa? D mermi tusa? Linṭilaqa tusa-d gi 2009. Tusa-d sani tizg mkan umi nettṣewwar uxa. Ay, lmaqar n Ḍayaɛ, Parking Chita. يعني linṭilaqa-inu tebda sani tizg mkan wanitin. وإن شاء الله tmenniɣ linṭilaqa ad taweḍ, إن شاء الله بعيدة. إن شاء الله. Waxxa, mara nniɣ-as i umatneɣ Ḍayaɛ, ca ḥajet tewqeɛ-ac, ɛemmas ar tettu diri, tqeǧǧeɛ dur, wa d ismin ɣa tɛawed. Ini-aneɣ-t-id. Oya, win da yettfekkar. D manay-nni xseɣran. Ɛemmas ar tettuɣ. Ɛemmas ar tettuɣ ṣṣaraḥa, clip n Guapa. Guapa, tekka xafi taberkant ṣṣaraḥa. يعني lklip, wiɣ-tt-in 3 chur ssewjadeɣ deg-s. Axir yuqeɛ ttesrib. يعني ttesrib i vidéo clip. Ɛawed aneɣ-d, ɛawed aneɣ-d. Vidéo clip, yuqeɛ ttesrib i musika qbel i vidéo clip. يعني musika ira ssewjdeɣ-tt-id. Yuqeɛ ttesrib, يعني ksinayt nḍant g YouTube. Ak-d ɛawdeɣ lqissa tkmel. يعني yuqeɛ ttesrib i musika. يعني zud qerɛeɣ win i s-igan ttesrib. يعني win i t-inḍan g YouTube. يعني tseqsiɣ wa, seqsaɣ wanitin, imeddukkal-nnek, يعني drarin c musika-inu. يعني الأصدقاء-inu, يعني ɣa yi-d-iqarben amya domaine n rap. يعني xami ttejjaleɣ musika, ttekkiɣ-asent, يعني ad iṣennet, ameddukel-inek ticd-as ad iṣennet. يعني zzuɣ zaɣut issufɣen, يعني musika-nni, ṭumi ḍewḍa Lḥusima tkmel. Porque tɛeddiḍ g ccariɛ, tesliḍ Guapa, Guapa. Ɛad tenḍa di YouTube. Xci qas كيفاش، يعني musika cwiɣ 3 chur xeddmeɣ xas axiruha. Demmas gi YouTube, demmas gi Facebook, يعني zzuɣ ad qerɛeɣ u t-inḍan, يعني ufiɣ win i t-inḍan, iṭaleb-ayi musamaḥa, يعني insan ixeṣṣ ad yili mutasamih, tfehmed meɛna, يعني dikurat, ay waḥed taqaɛ nnas gi domaine n rap, يعني mara k-uqɛen ci dqan dikurat, يعني u tḥissid ci belli, يعني aqc gi lemliḥ, يعني aqc gi zayd, am wasen qqan cnin. Nniɣ-as us teggeɣ ci lklip i track n Guapa, ddrari lla, gas vidéo clip, kulci traja, kulci ttekka-yak-d message-at, kulci, tfehmed ma lla, يعني nazzu, waxli gan-as ttesrib, qan-ayi waxli gan-as ttesrib ci nazzu lklip zi Ḍayaɛ, nazzu muxḍas qa original-ines. Amen qelqeɣ xas dɣiya, giɣ-as lklip, nḍaɣ-t-id, يعني d wanitin, dikuri da yuqɛen g domaine n rap, ɛemmas ar tettuɣ clip n Guapa. الحمد لله على كل شيء، walakin waxxa yamenni iḥeyyeḥ u yegga bum ssimantin u qa sriɣ zi nnaḍa, usiɣ-d ɣak ɣa Lḥusima kik ṣewwareɣ direct. Waxxa, mara nniɣ-as i Ḥemza, ca ḥajet tewqeɛ-ac, tesfarreḥ ɛawed, ɛemmas ar tettu, lɛeks min da nxenni dexxuɛ. Ɛeks min da kum. Lḥajet i da yesfarḥen amya. Ṣṣaraḥa, d ḥajet i day-iṣfaḥen, yeɛni, amerqi akidek, a xuya Faf. Wallah ila kif kif. Amerqi akidek iṣfaḥ, hay. Wallah ila ccaraf liya. Yeɛni, awwel marra ad ay-d-istaḍef ci n ijjen, yeɛni, k-isriḥ ɣamya, yeɛni, interview ak ci n lfennan am xcek. A xuya Fafi, ac-iḥfeḍ Rebbi, yeɛni, d wanitin, ddikur ad yuqan, yeɛni, iṣfaḥ, hay, gi domaine n rap. Awwel marra ɣa mserqiɣ ak ci n lfennan am xcek. Wallah ila ccaraf liya, u lmaḥibba-nni mutabadila, wallah ila lefraḥ. Qa teẓrid nahar-c mserqiɣ, mac ɣir qa nec mserqiɣ di ccariɛ, usiɣ-d tazzreɣ, qqimeɣ kisen, netta d imeddukar-nnes, neḍḥec, neḍḥec, neḍḥec. Wallah ma ssneɣ-ten, wallah ma ssnen-ay, illa deg-sen isetḥi zi l'internet, wa tfarruj. Rrijal kaytlaqaw, a xuya Fafi. Lḥemdulillah, nemserqa g ijjen lweqt, yeɛni, nga ijjen ujemmeɛ jar-aneɣ d aṣebḥan. Yeɛni, Nnaḍur, Lḥusima, mserqan. Lḥemdulillah. Lḥemdulillah ɛla kulli cay. Waxxa, mara nniɣ-as i Ḍḍayaɛ, mac tafed reddet lfiɛl n iwdan danita di Lḥusima kic? Ma iteɛjib-asen lḥal min tegged, ma ɣezzan ḍik sdegni sma la qara ya mo, ma tafed ttṣawar, selfie, les fans, ɛawed ay tqarreb cwayt ktar. La, ttecjiɛat, بالنسبة i nec dagi Lḥusima, iwdan ttcejjaɛen-ay ṣṣaraḥa. Yeɛni, public-inu ur c-qarrbeɣ ɣas bezzaf. Amma rḥesd iǧǧa rḥesd. Yeɛni, mara iḥsed ic u c-iqebber ci, manin iǧǧa. Yeɛni, manin ur s-tariɣ ci, nec lexbaṭi, jiɣ taparti. Yeɛni, nec xezzaɣ min day ɣa iselken gi lfenn-inu n rap. Yeɛni, ttecjiɛat lajyal i d-itkaɛaden. Lḥemdulillah, ajyal-ik si zzak, yeɛni, l'ijabiyat, maci ssilbiyat. Yeɛni, tferḥeḍ xami tẓerreḍ aḥamuc ag lwalida-ines, niɣ ag lwalid-ines, itbaraḥ-ak, niɣ iṭalab-ak photo. Tfehmed? Manin i yesfaraḥen gi ddomina, manin i c-ittjaɛalen, yeɛni, ad tigid gi lfen, ad traḥeḍ a zzat, yeɛni, ad tigid gi lfen mi k-d-teǧǧid. Manin i day-itḥeffazen amya, yeɛni, ad xedmeɣ rxedmet n rap, ad ssiriɣ niveau n rap Lḥusima. U lḥemdulillah, nec sgaɛdeɣ-d niveau n rap Lḥusima. Lḥemdulillah ɛla kulli cay. Ad nessiwer x nnuqṭa imeḥsaden. A umatneɣ Ḥemza, Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iǧǧa-d lqudwa i lumma lmuslima marra. Uca tuɣa ɣas inni i t-icarhen qqaren xas ssaḥir wa tejjimin, wa xas qqaren iǧǧa-d Rrasul, iǧǧa-d lqudwa i lumma-nneɣ marra. Mani ɛad naḥnu illa ɛabdun ḍaɛif, tfehmed? U d irifiyen ɛad, tfehmed? Kulci g ḍambu. Ina ittaf ca n ddeɛm maddi, ca n ddeɛm maɛnawi. Niɣ wa yeǧǧi ca, wa yeǧǧi mani s dɣa yekca. Kini ṣṣaraḥa, umatneɣ Fafi, ddeɛm zi public-inu waxxa. Ddeɛm zi ljumhur, zi imeddukar-inu, yeɛni, mnam idɛam-ic ɣas s wawar, yeɛni, mnam ifarreḥ. Yeɛni, qqar-ak, a Ḍḍayaɛ kemmer, aqc gi zayd, aqc mliḥ. Amma ddeɛm, lmuxḍas qqan ddeɛm maddi, u din bu ddeɛm maddi. Yeɛni, ca mux ẓareɣ, amux tesriɣ. Maci ẓriɣ, amux tesriɣ amya, yeɛni, lfen gi Lmeɣrib, teɛtarafen zzages. Teɛtarafen ẓareɣ, maci Arif. Yeɛni, gi lmudun nniḍen, ṣṣaraḥa, tticn-as lahemmiya i rap. G Arif u ẓareɣ ur s-tticn bu lahemmiya i rap. Yeɛni, qaɛ lfennanin gaɛdan zi Arif, ur s-nucan bu lahemmiya. U lḥemdulillah, nec nazzu a nessiri niveau, nazzu a nessiri lfen n Arif. Yeɛni, xuṣuṣan rap. Yeɛni, rap da g Arif u yeǧǧi ci. Ad t-nexdem s mizima, in ca Llah. Ad neg amerqi ag ddrari n Nnaḍur. Ad nessemɣer public, in ca Llah. Waxxa. Ḥemza, nennum akis, gangstar, fehmed, niɣ les vidéoclips nneɣnit, d iɣennijen nneɣnit, nhar-a yut-aneɣ-d s uɣennij d jdid, neg wappa, style d jdid. Mac tufid reddet lfiɛl n ljumhur, public-nec, ak uɣennij n jdid neg wappa? Yeɛni, nec, umi beddreɣ style n rap. Yeɛni, qqaɣ-as i public-inu, yeɛni, nec, ay style aqa-y akidkum. واي واي، واي واي، هذا ضاي ضاي، مواضيع n lwaqiɛ. Yeɛni, ay style ad xedmeɣ nec. Yeɛni, lfen maci huwa d muxḍas qqan d old school, niɣ underground, niɣ d gangster, niɣ, la. Lfen n rap, yeɛni, d kulci. Yeɛni, mnam mara muhub gi rap, yeɛni, ay style ad t-iɣenni. U lḥemdulillah, d mana nniɣ aya nec, ay style ad t-ɣenniɣ. Ay style aqa-y, yeɛni, lmawaḍiɛ n lumm, yeɛni, lmawaḍiɛ n lwaqiɛ, n lḥubb, qaɛ d lwaqiɛ, wanitin, mi kent iɛic. Waxxa, mara nniɣ-as i Ḥemza, mac twarid rap di Arrif, min ɣa day-ini? Ṣṣaraḥa, rap g Arrif ruxa ḥaliyan iggur mliḥ. Iggur mliḥ rap g Arrif, yeɛni, xuṣuṣan dagi Lḥusima, lḥemdulillah, ṭṭfeɣ niveau n rap g Arrif danitin, sgaɛdeɣ-t-id, yeɛni, Lḥusima tkemmel tessen Ḍḍayaɛ belli, lḥemdulillah, isban-d rap n Arif, isban-d rap n Lḥusima. Amma g Arif ikemmel, lḥemdulillah, din ddrari xeddmen rap. Ina, twarid ca n iḥram di Nnaḍur xeddmen rap, niɣ di Arif en général mani ma ǧǧan? Gi Nnaḍur, spécial dédicace i ddrari n Nnaḍur, a ṣaḥbi. Manin zzaysen? Collègue-inu Rif Stop, Frikembaw, Nnamus, Klashinkov. Ina ddrari, lḥemdulillah, sgaɛden-d wara nitni niveau n rap n Arif, xedmen wara nitni xeddmen rap n Arif. U in ca Llah nekcem amerqi. Ɣa-neɣ ijjen lxedmet ad t-neg nec d umatneɣ Rif Stop, d umatneɣ Rifio. Ad nṣayka ci n lmawḍuɛ marra, in ca Llah. Yeɛni, tnid linṭilaqa, yeɛni, ad jemɛen rwappa n Arrif, yeɛni, lfennanin n Arrif, ad nessiri nnivu. In ca Llah ya sidi. In ca Llah, netmenna-yawem ttewfiq, u d manaya tmenniɣ ad ẓareɣ cḥar zeg wami, u lḥemdu lillah, qa ntakkwaḍ ɣar nnuqaṭ xumi tuɣa nuzzu. Waxxa, mara nniɣ a si Ḍḍayaɛ, jdid-nnec. Dinni ca n jdid g ubrid? Ljadid aqa din. Ljadid, yeɛni, ckurmanḍaɣ-d musika, din ljadid itraja, yeɛni. Sqarreb-aneɣ cwayt ɣar ljadid. Din ljadid, din ijj lmusika tiḍenḍaɣ g iryam, in ca Llah, qqan-as Tiɣufawin. Ɛawed, kalimat s trifit, din ijj lmusika nniḍen g ijj n umatneɣ qqan-as Ɛimad Way Way. Style abuhali ɛawed. Yeɛni, ay style, lḥemdu lillah, nxeddem-it. U din ljadid. Din ljadid ikur-d, in ca Llah, zi Ḍḍayaɛ. Netmenna-yas ttewfiq i umatneɣ Ḍḍayaɛ. Rxu, qbel ma nextem, tzemmaḍ ad aneɣ-tefkeḍ ca n track ifsus i les fans-nnec, xunna ma hini d llaq, anca senṭḥeɣ di kamira. Tugid ad texsareḍ les fans-nnec. Qbel. Ur sseḥcimeɣ ci. Tekfeḍ waḥdec? Ad wteɣ waḥdi niɣ anẓa umatneɣ Ɛimad, ad nekk s giṭara g wappa niɣ ad nekk tamyawa. S giṭara aḥsen, s leḥlawa-nnes. Ijj dédicace i umatneɣ Ɛimad. Tanemmirt, as-nra ɣawḍ Ṛebbi. Ɛimad! Yucam Ṛebbi zzin, wellah ma iqeṭṭeɛ, win icem ɣa iẓer, wi liyaḍ iṣuṭeḥ, min imetasi tbeɛcem beluṭa, passe numéro, señorita, teɛda ṭṭaf-inu, teɣza-tt s uɣes di ssumi, d btisem tjawr-inu, Alice, ma yeḍḍayaɛ, photo u flis, ḥit afran-nni tanitin di ǧis, s ǧirat appel privé, yumi ksiɣ niɣ-as ukibi, tenna-yi gis nafaq ccaki di lḥubb u leɣram u kibarit. Gwappa, gwappa, c'est dommage, kulci iẓeyyan, cbab d rḥak, xayal d bezzaf, nik min asṭar, ɛad lḥijab s wadday d pisṭar, yucam Ṛebbi zzin u lanaqa, walakin reɛqer zi lbadisi maci gi lfendaqa, walakin teɛjib-asent lɛaqa. Hada ḍay ḍay, hada ḍay ḍay, hada ḍay ḍay, ḍa ḍay ḍay, ḍa ḍay. Hada ḍay ḍay, hada ḍay ḍay, hada ḍay ḍay, ḍa ḍay ḍay, ḍa ḍay. Di ssuda idewwex nesɛed deggaga, Ḍḍayaɛ-inu mermi ɣa nemsaga, necdani tin ɛqer gi Malaga, imdukkar-inu qerḥen ḥerraga, samḥ-ayi texseɣ lwalida, mermun ɣak ma tekd gi ljarida, je suis Imad lqana ssaɛida, tfarruj bezzaf Walid Farid, d sher kday, ṣafi c'est tout, zi waɣa waɣa, mac mirqa feṭṭun, ci gi lḥubb mux. Kulci s reɛqer lḥubb c'est tout, gwappa, gwappa, nec reɛqer yexṣa, cmunafiqa ur-inu yesḥis, ḥayat-inu ketbeɣ-t lqiṣṣa, bac a ɣa tawḍeḍ ixeṣṣ-icem lḥiṣṣa, cem d Shakira, nec d Piqué, allez danser. Nqit l'extra, ccrab d wiski, ad nebdu kucṭaṭ, d ǧi teski. Hada ḍay ḍay, hada ḍay